nha. Trong khoảng thời gian qua, chúng ta đã quá lãng phí đúng không? Em biết rằng chúng ta đã gặp nhau là một điều rất may mắn, nhưng để đến được với nhau đó là một điều rất khó. Nhưng dù sao, em cũng rất cảm ơn đã được gặp anh và đã được yêu anh. Dù đó là một khoảng thời gian không được dài, nhưng em cũng muốn nói với anh rằng em thật sự xin lỗi. Kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau koj ntxiv, vim kuv yog tus txhaum. Tej zaum hauv koj lub siab koj xav tias kuv yog tus ncaim koj mus, tab sis tej zaum koj tsis paub hais tias muaj ib tug tib neeg nws yeej hlub hlub thiab nyiam nyiam koj heev. Ua ntej nws paub txog koj, nws yeej nyiam nyiam koj, nws thiaj tau hlub nrog koj. Thaum kuv tau ntsib koj lawm, kuv tsuas yog xav nrog koj nyob ua ke mus tas li xwb. Thaum nyob ntawm koj ib sab, kuv tsis paub chim tsis paub laj yog dab tsi, tab sis lub sij hawm wb tau nyob ua ke nws tsis ntev. Koj tsis paub hais tias muaj ib tug tib neeg nws mob mob siab, nws twb quaj quaj hauv nws lub siab ua ntej thaum koj yuav ncaim mus. Thaum ntawd kuv xav qhia rau koj paub hais tias kuv tsis xav pub koj ncaim mus, vim rau qhov kuv ntshai, ntshai tsam wb ncaim mus lawm nws tsis muaj ib hnub yuav tau sib ntsib ntxiv. Tab sis qhov kuv xav, nws yeej tsis yuam kev, vim rau qhov wb sib ncaim lawm, wb txoj kev hlub.